Nurse. Aray. Ano to? Angat ka dito. Kaliwa. Ay, kaliwa taas. Teka, di makita. Sino pa? Sino pa isa natin? Boss D. Si Boss D. Boss D. Sige. Si Boss D ba eh? Para masali Ay, mo Kachil, party. bebenta talaga sa'yo niyan. Chocolate. May chocolate na ano. Oh, sige, Ice pupunta cream. na ako nurse. GG. May party ka na, Tito Sky? Meron ka pa bang slot dyan? Wala na. Ako wala pa. Sige lang. Dito muna ako, magkikipaglaro muna ako dyan. Lalaro ko yun, hindi. Putang ina nyo eh. Kaya di sa party ko. Ano mo? Ah, sige. Kakapatay hindi pa kakabukas. nabuo. Okay lang nga, may party na ako. Sumagot ka pa kasi, dapat di ka na nagsalita. Oy, yung city nyo ah. Kala ko ako sinabihan eh. Sorry boss. Dapat di ka na sumagot, Martinho. Mainit pa naman yung betlog ni Carp ngayon. Mainit ba? Palamigin mo. Unti na talaga, malalaga na yan. Hardboiled na yan. Di Tapos pa yan. pagbukas, yung mabaho na itlog. Raporet ha. Gaga. Ayan, pwede na yan. Ang tama na, garp, bugok itlog. Oh, bugok. City boy ah. Kung sino nawala. Biglang naayos ang internet namin. Putang inan to. Ito naman pala si Chips eh. Si Chips to may gamit ng ng zoo. Yan pala si Chips eh. O tara na. Wala na pala akong pats. Tara na, let's go na. Kago, dalawa pala. Pepes namin dito eh. Si Madam Eliza, ako pa pag sasahuran niya. Game. Apakil. Ate ko si, oy, Burn, saan ka na Burn? Bakit ko lang BL namin ha? Magapa. Party namin si Jero. Naamin ba naman dyan? Boss Badet, drop ko yung city ko. Saan ka? Yun. Boss ba din? Ay, Madam ba yan? Hindi ko alam. Asawa ni Siding yan eh. Gago. Ganun yung tawag ko sa boss ko na babae, boss. Bala kayo dyan. Sabagay, pwede naman siyang boss eh kasi mukha siyang lalaki. Busabos, arrival. Ready. Ready, one up. Ako, wala pa yung BL namin. Pa yung city party ko. Todo na to. Todo na. Tapak mid. Papat Oy, na pa. ayan, hindi ka dito. City, todo na to. Huwag hindi ko mapili. Todo na. Teka lang, Teng. Saan ba si ano? Wait ba ako? Bigyan ko ng SP. Bigyan ko sa kanya yung SP ko. Hindi pala ito natitrade. Ito na yung sa'yo. Ito na lang yung sa'yo. Ito na. SP na kayo. Bawang chill. O, sige. Ito na, hindi pala natitrade. Tapak mid. Burnek, palumpalo pa rin oh. Poking ina mo, Burnek. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7. 6. 5. 4. 3. 2, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pala. 5. Up. Pasok mid namatay. 6. Up. 7. Up. Pasok mid namatay. Pasok mid. Ubus. Wait lang, ting one press pa lang kami. Sige, pasok mid lang muna. Pasok mid. Walang mid lang. Bilang 8. 7. 6. Pabiel ako. 5.
4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag. Palagan niyo boy, kalatan niyo, pasok mid na matay. Pasok mid na matay, pasok mid. Pasok mid, ubos yan, pasok mid. Pasok mid. Kumpres sa gitna, kumpres sa gitna. Nalutan pa ako. Mid kayo? Kalat, 7, 6, 5, 4, 3, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Alam mo naka-ano 4, up, 5, up, 6, up. Palag boy, ba't nasa baba yung iba boy? Ano meron sa baba? Pasok mid boy. Hanggang ulo. Ayun yung anlihan boy, pasok mid. Three to 1, pasok mid na matay boy, pasok mid. Ayun lang. Sige, nurse tayo, ano? 7, Nasay. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Sinong? palag, 7, up, 8, up, 9, up, palag. Diba? Labas kayo, labas din kayo boy, labas din kayo, labas. Labas. Miguel. Tapak mid, ayaw? Tapak mid. 3 to 1, pasok mid, pasok. Pasok. Ito lang, makro ko. Tikit, 3. Oh, walang baba, kaliwat kanan boy, walang gigit na. Wala, kaliwat kanan boy. 3 to 1, par. Para, ready 1. Si Bading sa gitna nyo. Mag-iyo. Up, 3, up, Kailangan i-is, gago. Huwag mo kay Essen pa 5, ganun, pre. up, angat, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, angat, 4, up, angat, 5, up, pasok ar na matay. Busin niyo boy, pasok ar na matay. Pasok ar. 8, dahil niyo si Kel, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, empty, 2, up, empty, 3, up, pasok 8, 7, kalatan niyo bilog, 6, 5, 4, 3, ready 1, up, 2, up, bago lalayo niyo boy, ba't nasa L2 kayo boy? Bago nasa box yung kalaban boy. Gusto na. Push. Pasok ar na matay. Pasok ar, party ko, pasok. MP, oh. Yan na MP. Harap lang, harap. Ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, harap lang ulit. O, balik box, 4, 3, 2, pasok ar na matay, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap hagdan, harap. Harap lang ng hagdan, boy. Harap lang. O, harap lang, ready 1, up, harap, 2, up, 3, up, 4, up, Ang ino mo 5, si up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Gagawin nyo abangan sa hagdan, boy. Tapakar. Tapak mid. Tapak mid na matay, boy. Clear mid tank. Boom! Okay, tapak mid. Mid. 3 to 1. Pasok mid. Pasok. Pasok mo yun, oh. Hindi kayo, mid. Mid. Wala pa. 3 to 1. Baba. R2. R1 yan. R2. Ayan sila mag-clashing dyan, boy. Bigyan mo nga. Light speed power dito. Light speed power kick. 3, 2, 1. Tara kanan, boy. Kanan dito sa macro ko, boy. Tumikit kayo, boy. Masarap kaliwa. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5.
up, 6, up, 7, up, 8, up, kalatan nyo pa, pasok na matay. Pasok na matay. Pasok na matay. Huwag dyan, Pasok baka na kayo mata. dyan. 8, Ko, mali na pindot ko. 10, M8. Pasok tayo bulag, pasok. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, Ano lang, up, ang slide ko. 5, up, Ano ang slide 6, ko? up. Back na kami, boy. Nasaan na kayo? Ready 1, up, Galing mo, Tito Bog. 3, up, pala, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, Natura 11, pa. up, Ito, ito, ito. sa paharap, Katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, Nagote ah. 5, up, 6, up, Ano, nasigaw si Nasigaw si Chris. 9, up, pasok ka na matay, Ito, boy. ka naman. Tangina mo. Ano pang highlight ulit? Pasok ka na matay, bilangan yung sarili niyo, boy. Wait lang, patay ako ah. Pasok ka, Arkala, ready 1, up, Tara, 2, up, 3, up, bus pala Pasko, 4, up, palag, 5, up, 6, up, panalo kayo dyan, Manalo. 3, Hindi 2, ka 1, napili. pasok ka, pasok ka, Boss. 7, 6, wala na papasok, 5, Ang inom. 4, 3, 2, ready 1, up, wala mo na papasok, boy, wala mo na papasok. Ginagoti. Ata. Ano, may pumindot. Tapak mid, pumindo tempi. Ayun, Kilala. Tapak mid, 3, 2, 1. Ay, gago na pa ako sa labas. Pasok lang mid, boy, pasok lang mid. Antayan dito. Babs na kayo, boy, di pa ang drop city. Pasok mid. Pasok mid. lang. Kalmado. Full back, Okay. city kayo, mate. Gago, nag-drop. 3, 2, 1, tara pa R. Lang kasama natin. R. Takbo na. R, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, harap. 7, up. Pasok ka na matay. R, pasok ka, 8. 7, 6, 5, 4, 3, Again, nagsi... 2, 1, 3, 2, 1, ready 1. Up. 2, up. Nakakubo. Ang ina si 4, up. Palag. 5, up. Lo. 6, up. Oh, nasa tabi mo. Kita mo eh. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Pasok, R. Wala mo nang papasok, boy. Walang papasok. Tapak mid. Ina. Wala talaga. Pre, di kita nyo naman ako. Tatlo yung FPS dyan, no? Kahit HT lang. Sige, boss. Hindi ako namatay lang nga lang. Tapak mid. Nandun lang naman ako sa box. 8, 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Trap na ako ah. 7, Namatay epos natin ah. 5. Lang hahabol. 4. Lang. Sige, 3. pasok lang to check. Para di 1. Up. 2. Up. 3. 2, 1. Baba, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Baba, palaser. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Hindi mo na rin. 6 up. 7 up. 8 up. Akyat mid. Akyat. Pasok Pasok, mid na boss. matay. Pasok daw. Pasok mid na matay. 8, 7, 6, 5, 4, 3 kanan, 2, harap, ready 1, up, 2, up, Tumira ka. 3, up, Ako nagdag. 4, up, aray ko, 5, up, pansinin niyo yung Berto boy, 6, up, 7, up, palagpa, 8, up, harap pagdaan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, panalo kayo, Adyang. panalo? Bus. Boss. Okay, labas lang muna. Tapak mid. Putang ina mo. Ang ina nun ah. Ang ina itong mga nasa labas na itong puta. Backpoint kayo boy. Backpoint.
3, 2, 1. Pasok mid, pasok mid. Pasok. Pasok. 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Pasok mid. Mid lang. Pasok mid namatay. Pasok mid. Pitik second image. Tikit. 3, 2, 1, tara pa L. Macro pa L. Angat, ready 1. Up, tornado muna. 2, Uy, up, putang ina nyo talaga ako sumaan. 4, up, Saan ka ba? 5, up, Kala ko pumunta ka ng L eh. Wesley ah. 3, 2, 1. Pitik image. Par tayo boy. Par. R. Magaling sumipa sa harap dyan boy. Sipahin nyo na kagad boy. Sipahin nyo nasa bungad. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Patay. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Wala akong BA. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Palag. Palagan nyo. Wala papasok. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Boy, try nyo nasa labas, boy. Try nyo. 3, 2, 1. Pasok. Pantayin sa loob, boy. Pasok mid. Pantayin sa loob. Pasok lang. Pasok mid. Ano na yan? Ayaw mo kalmado? Pabiing ako. Ba't na ako Tagal mo. Pabiing po. 3, 2, 1. Tara pa R. R2 nga. R2. Ito, harap kaliwa. Harap gitna. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tangina mo, namatay pa ako. Ano yan? Meron kayo? Lalakad. Ito lang boy, dito lang muna boy. Nakailang Ito lang, MH 3, 2, 1, tara pa R2. Ang ina mo, tinamaan ako. R2, kanan boy, kanan. Sarap kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, lubog-bilog, sa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Angat. Ano mo, PU yan? Pasok ba? PU. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up yung O2, up 3, up 4, up 5, up 6, up 7, up 8, up palag 9, up 10, up, ubus kayo? Kagong kalat nyo sa labas sa atin yung loob Tapakar. Boss, may party ba kayo lahat? Dami ko ngayon. Tapakar. 3. Akalan nyo, palipat nga dyan. Pasok. Pumasok ako mamaya na. Wala kaming BL, okay lang sa'yo? Okay lang. 5, Kam lang tayo. 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag. Harap pagdaan, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up. Walang papasok, tapakar. Palag, mga buhay, palag buhay. Nurse, tining lilipat. Ako. Tapakar. Sige dito. Tapakar. Tapak mid. Mid. Ito pala yun. Sago. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Sige, pasok. Wala na. Sige, bala kayo. Sige, mid. 3. Nalilipad. Ayaw nila, yaman na. Ito ka. 3, 2, 1. Tara pa. Atras. Harap lang. Oh, may gago. Harap. 3, 2, 1. Tara pa L. Harapan nyo L. Harap L. Harap. Angat. Angat, ready 1. Up,
2, up, 3, up. Tagal ng mga ito iba, 4, up, 5, up, 6, up. Pala, gubusin nyo boy, pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay, compress na kayo sa box boy. Compress na sa box, compress na sa box. Box na boy, box na boy. Box na boy. Box. Boss, pasok lang. 8, 7, Silent kami. 6, Silent. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Gambot 6, talaga. up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Kapabini, isa pa, ready 1. Up, tayo sa inyo, box kayo maglaro. Ito, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, 6, up. Antuli ni Garp Boy. Putang ina. Yung mga pre. Yung mga forma dun. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, mid. Antayin sa mid, pasok, pasok. Pasok mid, pasok, pasok. Pasok, party ko. Kalmado, drop na ako. Kailangan. 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, Big. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6. Palag, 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 palag. Bibilang ako boy, palag. Palag, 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 palag. Palag, walang bababa boy, walang bababa, walang bababa. Walang bababa. 3, 2, 1, labas, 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 dali! Huwag mo silang pakilin boy! Nagmumura na yung mga yun. Tabakel, tabakel. Kunin mo L, yung gusto ko. 3, BL mo. 3, Saan? 2, 1, Oko. Tara. Halaga. Pasok L, Oko. Nice one. Yung di sa party mo. Nabuhay si Ninyo. Yan, may May BS. sobrang epis kayo dyan. Boy, baka may sobrang epis kayo dyan, oh. Dito sa amin, isa. MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 baba. Baba, baba. Baba. Huwag nyo nakakitin yan boy. Isang piraso lang yan. Ito, angat ready 1. Up. Angat 2. Up. 3. Utang ina nyo. Up. 4. Up. Ang ilang jeep. Sigaw yung pang... Kalat, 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 kalat. 3, 2, 1, harap. L to nga kalahati boy. L to kalahati. L to kalahati. L to kalahati lang. Kalahati. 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 Na, Delta 2. 3, 2, 1, tara baba, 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 harap macro, harap. Oh, back, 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 back. Back, back, back. Nandiyan Phoenix, harap. Harap, 3, 2, 1, tara baba, baba, harap, ready 1. Okay, so kita Garp ha. Wait lang. 2, up, Oh, yung big. 3, Ayun na. up, Tang 4, inang. up, Utang ina mo na 5, up, ilang baba, 6, up, 7, Garp, up, palag, 8, up, 9, up, 10, up. Wala mo na papasok, boy. Wala mo na papasok. Palag boy, boy, palag boy. Gago ka. Palag boy, palag boy. Tapak R. R, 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 R. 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 Ayaw. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Pumasok ba iba? 3, 2, 1, pasok mid, pasok mid. Mid. 7, Drop na ako ah. 6, Tagal nyo. 5, 4, 3, kalat, 2, ready 1, up, 2, up. Wala po. Anong wala akong box? Ano? Harap, isa pa, harap, MP, ready 1, up. Huwag kayo masyado sa mahagdan boy maglaro, 2, up, 3, up, labas na, 4, up, labas. Labas, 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 tapakel. Aba, wala akong box? Tapakel. Putik si Dito. Ano ba to? Tapakel, tapakel, Ay, wala akong tapakel. DA, gago. Walang papasok ba yan, tapakel? Walang papasok. 3, 2, 1, pasok na nga. Pasok, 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 pasok. Pasok. Dito ako muna dropper. Hinihintay ko lang sila makapasok eh. Matagal kasi yung mga swordsman, matagal maglakad yung mga swordsman. Nasa labas pa. MH, Kami pa sinisin Galit natin yan. MH. 3, Mga sordi pa yung sinisin mo ninyo. Harap, pati ko na harap, ready 1. Up, 2, up, 3, 2, Sinisin mo pa yung mga 1, sordi. nakit mid, kaliwat ka na, harap, ready 1. Oo, Up, lalabas ko. 2, Tang up, ina, 3, kala nyo makakalabas kayo ng gano'n lang. up, Gago ba 5, kayo? up, labasan din sila, 6, up, mid lang, mid, pasok mid na matay. Piti kayo MH mid, piti kayo MH. 3, Wait lang, tinga. Solo epis kami. okay, dito lang muna boy.
Okay na image nyo? Okay na. 3, 2, 1, tara pa, ar. Ito, harapan nyo mga kaliwa, Red Galingil, galingil. 2, up, Oy! 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, Ay, up, Sorry, harap likod, harap, Red 1, up, 2, up, harap likod, 3, up, Putangina mo, nasa likuran. Dayan, diretso. tapak mid. Garp. Mid. Tapak mid. Pasok nga mid, pasok. Putang ina mo, Ang putang ina mo, namatay pa. Pasok. Oh, ako na. Pasok muna, pasok. Bulsa niyo muna kasi yung mga sword yun. Tagal niyo maglakad eh. Harap lang. 3, MH, 3, 2, 1, tara pa L. Laser, harap laser, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pa. Zero, Up, tatas, walang akyat. Mauna ako, 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, ako walang umakyat, 4, up, 5, up, 6, up. Bugbog kayo, ang tagal nyo kasi makit ko eh. Paisa-isa kayo eh. Gago. Curiosity, Diyan lang, Diyan lang. and si Compress kayo boy, compress. Bababayin ko kayo boy. Gago yung mic nyo, naka-open boy ah. 3, 2, 1, baba kayo L boy, baba L. Tapak L na matay. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. 7, 6, 5, kalahati, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, harap, Yun ko. lang, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, Ang 6, ina, up, dope. 7, up, palagi, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, walang papasok boy, walang papasok. Walang papasok. Sino DC? Tingin Si problema. Ay, DC. Tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Gusto, tagal nyo. Kakapatay lang namin. Ay, sorry. Putang ina. Pasok L namatay boy, pasok L. Pasok L namatay, harap. Putang Harap ina. lang, harap. 8, kalahati, 7, kalahati, 6, kalahati, 5. Sabihin nga ako, 4, Ito. 3, 2, dito lang, kalahati lang boy, kalahati lang. Harapan nyo lang, harap. Harap, 3, walang bababa. Walang bababa boy, pabihay ako. Pabihay, 3, 2, 1, harap, ready 1, up, 2, up, Mabangit 3, ka. up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, palag, 10, up, pasok L. Box kayo lahat boy, box. Box kayo lahat boy. Gago, box kayo lahat boy, box. 3, 2, 1, kalahati. Pasok L namatay. Kalahati. Putang ina mo, nabot ko. Up, 3, up, 4, up, pala, ready 1, up, 2, up, 3, up, wala mo nang papasok. Sige, baba kayo boy, baba pala ganyan boy. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L namatay boy, harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3. Pasok L boy, pasok L. Tara boss, pasok tayo boss. Pasok L. L. Pasok. 9, 8, 7, 6, PTKM 8, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap pa ka tipunero, to tornado ko, ready 1, up, arikuto, up, 3, up, 4, up, palag, 5, up, walang papasok, 6, up, 7, up, kinombo ni Garp. Tapak L. Putang ina, ang daming brawler, pangindot.
Walang papasok, boy. Tirahin nyo to, boy. Tirahin nyo. Walang papasok. Palabas na ako, Ten. 3. Dito lang, L. 3. 3. 3. 2, 1. Pasok, L. Pasok, pasok, pasok. Gusto mo daw, ano dito? 8. Okay lang ina, nag-runtime Seven. error pa. 6. 5. Pitik kayo, mate. Busy ako. 4. 3. 2. Kalahati. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Aray ko. Ako, kalahati na, boy. Nagkanaman ba dyan sa box? Ako, kakapasok lang yan. Kalahati na, kalahati. Pareso nga ako. Kalahati, kalahati, kalahati. Aray, nag-sing. Putang ina mo, Akayin City, huwag nyo lulutin. Putang ina nyo, nilut nyo pa. Nilot ni LM. Bawa. Piti kayo, mates. 3. Dito lang. 3. 2, 1. Baba, baba, baba. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Baba. 8, up. Pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay. Pasok kayo. Box kayo, boy. Box kayo. Para makita nyo nasa labas. Box kayo, boy. Kinakapos na. Puking ina. Pasok L. Pasok L. Pasok L. Okay lang ina mo. Nalutang pa ako. Pasok L. Mid Phoenix 6. 5. Kalahati. 4. Kalahati. 3. Kalahati. 2. 2. 1. Harap. Ready 1. Up. Puking ina mo, Tibor. Dito lang. Kalahati lang, boy. Andiyan na Phoenix, boy. Play mo nga ako, boss. Kalahati lang. Kalahati. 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 Hello. Kalahati. BLT Kailangan ko ako. kalahati lang ba yan? Kalahati lang. Kalahati lang. 3, 2, harap likod, harap likod. Harap likod, likod, huy, likod. Likod, harap, ready 1, up. 2, Yun. up. 3, up. Ang bagal nyo sumipa, boy. 4, up. Napapasok, boy. Oh, yung Okay. kit mo. Ang dami natira sa akin, brawler, pre. Putang ina mo. Apat lagi yun, hayop. Tapakel, tapakel, Mark tapakel. ninyo nasa ano ako, nasa noise. Okay, sige. Mark L, ninyo. L, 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 L. Napakahirap. Puking ina mo. L. L, 3. Oh, mas sobra epic kayo dyan, boy. Pasok, pasok, pasok. Tag-isa lang din yung, sabi isa lang dito, mahirap din si ano, si Badit. Putang ina mo, nalutang pa ako. 4. Dito lang, 3. MH2. Harap, ready 1. Up, L2, 2. Up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Linisin nyo. 7, up. 8, up. 9, up. Kalahati, kalahati. Pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay. Pasok kayo namatay. See you. Bro. Saan banda? Saan banda si ninyo? Pasok kayo Yan. namatay. Oh, yan. Kalahati, boy. Kalahati, kalahati, kalahati. Okay na, meron na. 8, 7, 6, 8, 7, 6, Ako na mag-drop. 5, 4, 3, 2. Dito lang, boy. Kalahati lang. Kalahati, kalahati. Kalahati, MH. MH. Yes, baba. MH. Pinaka ko Walang MH, dito. party ko. Dito lang, boy. Dito lang. Wala akong MH, gago. Wala akong MH. Dito lang. 3, 2, 1 pa R2 nga. R2 ay L2 pala. L2, L2, L2. L2. Sige, takbo L2. 3, 2, 1. Balik, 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 balik. Uy, Nagsalpo- balik. nagsalpo ka bilisan na. nyo. Balik, karap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Palag. 6. Up. Pasok L namatay. Pasok L. Loob na kayo ng box maglaro, boy. Pasok loob ng box. Loob ng box. Loob ng box. Pasok loob ng box. Itong inang lupit Loob ng ng troll box, na yun. boy. Loob ng box. Loob ng box. Loob ng box. Dito lang. 7. 6. Tutan nyo. 5. 4. 3. 2. 1. Harap. Ready 1. Up. Harap. Itabol na iba dyan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Phoenix pa. Putang inam. Harap, Phoenix. Harap ang Phoenix. Phoenix muna pa. Harapan nyo, boy. Lubugin nyo, Phoenix. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. 8. Up. Puking ina mo. Hindi lumipat na F1 yung box ko. Wala mo nang papasok, boy. Tito Bugs, ano, ang kapit ah. Dami natira sa akin talaga. Tapak L. Tapak L. Ay, puta. Pasok nga L. Pasok L. Pasok L. Pasok, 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 pasok. Please. Pasok, pasok. Sinulugigis ako ng city. Okay, Marcho, ha? baong kayo ah. DMH, 3, 2, 1, harap. Harap, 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 harap. Ready 1. Up.
Tangin mo, na-break ka 147. Bobo ko talaga. Harap, sige palagan nyo, lubugin nyo, hindi nyo kaya? Gago, abangan lang kayo ng MP dyan, boy. Magtago na kayo dyan. Wala mo na mapasok, boy. Nag-miss. Gago, tumatalon. Gagi, pag abante, ayaw nyo mabante, boy. Okay na nga, pag box lang, nasa labas kayo lahat. Tama. Ayaw makinig. Tirahin nyo nasa labas, boy. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo lang. Three, 2, 1, pasok L. Ano mo, yawa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, alam, 6, up, 7, up, bago palagay nyo nasa box, boy. Apak L, palagay nyo nasa box, apak lang L, apak lang Gago, L, ayun na naman yung CS galing baba. apak L lang, Putang ina mga CS. tapak L. Ano, wala pala yung EPS na. L. Tirahin nasa labas, tapak L. L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ano lang, palag. 7, 6, kalatan nyo kagad. 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up. Tapan lang, boy. May isang mouse ko. Tapak nga mid, boy. Tapak mid. Bobo. Tuloy Ito, pasok mid. Pasok. Oy, dito sa akin, 4 na drop na lang to, ha. Pasok mid. Ito kayo mid. 3, 2, 1, L2. Wala nang sisili. Kaya nyo yung mga nagpapa-MMR. L2. Mas bulag, lapit. Harap si Tibor, ready 1. Up, Tibor, 2. Up. Tibor, harapan nyo, ready 1. Up, lakad ka, Noy. Ay, Kinamo, HP. L2, akit L2. Kaya, pakapal L2. Dito lang, boy. Antayin nyo mga kaparty nyo, boy. Wala kami MH. Okay, dito lang. Ito kay Mage. 3, 2, 1, baba. Sige, baba. Kaliwa kayo, boy. Harap kanan, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Harap kanan. 4, up. Balik kalahati. Kalahati na, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Kalahati na, boy. Kalahati. Likod, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Kalahati ulit. Kalahati. Pasok L na matay. Bigay mo nga ako, bro. Pasok L na matay. Ito talaga. Bigay mo nga ako, bro. Ito lang. Pasok L na matay. Hindi nga MH pa. Isa pa. MH pa isa. Dito lang. 3, 2, 1. R2. Babalik tayo, ha. Boy. May Phoenix dito ah. Okay, dito lang. Huwag nyo nabulin, boy. R2. 3, 2, 1. Baba. R1. Bibito mo. Baba R1. Kaliwa kayo manggaling, boy. Ayaw nila 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Bago. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Ito, gago. Box na kayo, boy. This one, pati si Kan. Ininguna wala siya. Pasok L na matay. 7. 6. 5. MH. 4. 3. 2. Harap. Katapunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Napapasok, boy. Labas mid na buhay, boy.
Magpapa-MMR, mag-mid na kayo. Magpapa-MMR, mag-mid na kayo. Bilang mga brawler to, ang papangit nyo, pugingin nyo. Pabangga sa tayo truck lahat. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Pasok. Wala. Pasok bulag. Kalmado. Hello? Bulag? Wala? MA. 3, 2, 1, tara pa L2 na ba? L2. Akin yan. L2. Ito, rap, burato, tornado ko, ready 1. Up, Riku, 2. Up, 3. Up, 4. Up, pareso nga. Bangon. Resul boy, Resul 1. Wala. Dito lang muna. Pitik MH. Pa-BABL lang. 3, 2, 1, tara baba. Baba, kaliwa, harap kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up. Unat mo, puking ina mo, namatay pa rin ako. Wala mo na papasok, boy. Ang dalawa si Cad End. Tapak L. Puking ang inang revive to, hindi na pipindot. Tapak L. L. Tapak mo na, boy. Sinigay mo wala pang PT. L, tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Tang, ano mo looter to. 7, 6, 5, 3, 2, 1, up, 2, up, Ang ina mo, 3, up, grabe ka okay, naman, maglaro, boy. 4, up, 5, up, Kinikiyos 6, mo yung up. Wala MX. Iniisip ka ng pre. Sabi naman to. Wala. Pre, pag kinombo ko, huwag mo kayo. Siyempre, nagpa-PMR kasi ako. Tapak L. Ang ina, kinombo ko, binakyum. L. Follow up nga eh. Sync nga eh. Sync. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Sing. Dito ay 13. Boom. Ay mo lang. Kalahati. Hindi, lagi kakapatay ko lang eh. CD ako. Para, ready 1. Up, 2, up, Ang inapatay na ka. up, 4, up, 5, up, 6, up, para, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, pala, back, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kalahati ulit, pasok na namatay. Kalahati. Pasok na namatay. Sabihin nga ako dito ako. Image lang. 3, Okay lang. Di. para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, Yung game na ba din? 6, up, para, 7, up, 8, up, 9, up, balik kalahati, pasok na namatay, kalahati, pasok na namatay. L, pasok L, kalahati boy. Sige, pasok ka L, teacher. City kayo? City ah? City ka? L lang, dyan lang boy. Sige, pasok kaya. Kalahati teacher. Takbo na. Sige, pangga. Mas lapit mo lang tayo MH. Tingin nyo yung 3, 2, 1, par 2, Ulisan mo yung topic. R2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Okay, ina mo, ang bilis ng Phoenix. 4, up, 5, up, 6, up. Ano yun boy? Shock nyo boy. 7, up, 8, up, 9, Hindi si ba up, yung kaya? Ay, 10, Carmel. up. Walang papasok boy. Tapak mid. Garp, sali mo Garp. Asan? Sa amin yan, gagi. Tapak mid. Ay, gagi. 3, 2, Kinakaroon 1, na yan. pasok. Carmel na Hindi DC na, tara na. DC na.
Lagi na dis yan ninyo kay Garfian. Kay girlfriend. Sorry, alis ka na. Gusto mong mamura ng malutong? Sorry, boss. Hindi ko alam. Ang bilis mo pa mag-invite. Nakita Sorry, ko na sa nurse. Ay, saan ba tayo? Ang lakas ni Boss Dot, nasa 10 ah. Wala na. Sin mo kasi kupal. Patay ko yan. Hindi ko nakapiro eh. Okay na mga Garp, boss. nasa nurse lang si Carmelia. Paglabas mo. Nice one. L lang nga, 3, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10 up, 11 up, kalate. Boss, doon ka na mag-damage. Garp, daanan mo na lang si Carmelia sa nurse. Okay. May CD ba kayo dala? Pasok ko lang CD meron. Mas I-13. Ano tayo? Sa L. So, tara. Takbo ka dito. Sabit ka. Bossing, dito. Mag-drop na lang ako. Magdadrop na lang ako. Meron ako dito. Meron ako, ito na. Image lang. TY. 3, 2, 1, macro boy, macro. 3, 2, 1, lulubog na ako boy. Harap, ready 1. Up, Ano lang yung... 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Harap, pagdaan. Harap, ready 1. Up, 2, up, hagdan, 3, up, 4, up. Gago, walang kalaban dyan. Kalahati ng L-boy. Ano ka? Tapakil namatay. Okay lang. Okay mo. Putang ina mo. Okay, after 9, diba? Bugbog ang inayupak. Tapakil. May CD na kayo? Meron. 3, 2, 1, pasok L. Pasok na ah. Bulin nyo, MH. Wala, dito lang. Wala nang mga ball. Dito na. Putang ina mo. Ito na, bagay. Ito lang, harapagdaan. Box lang boy, harapagdaan. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Poking ina mo. 5, up. Ubus. Bago, pinatras ko na yung iba boy. Dire-diretso pa rin boy. Hindi iba discord ko boy. Huwag kayo huminto dun sa hitable pre ng galing hagdan. Aladama yung nasa loob ng box. Tapakil. Nakatakbo dun tas hihinto parang stat 1 po ta. Tapakil. Last 2 drop party ko. Tapakil. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Putang ina, lulutan talaga ako. 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Harap, sa pa, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Putang ng bading na to. Bading. Pasok L namatay. MH 7, 6, 9 po, 9. 4, 3, long MH 2. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Yung 4, up. 5, up. Harap, oy, nasa na kayo? Bus kayo? Ano nangyari, boy? Natakbo hanggang L3. Gago, papatay mo yung piece. Tapakil. Ano nangyari? Ikutin mo po ngayon. Doon. Hindi ata, hindi. Last drop to party ko, tapakil. Inobsob sila ng chaos. L, 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Lahat talaga nasama sa akin. 4, Sinasamahan naman kita. 2, Namatay nga lang ako. 1, up. Siguro, ako wala. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Lagi ubusin nyo muna kayo nasa box, boy. Nasa labas ka agad kayo lahat, boy. Basta na maubos yung kasama natin sa loob. Yo, nga. Tapakil. Habang magtago kayo dyan sa mga ENB o yung kakapasok lang.
Hindi mo kayo mamamatay agad dyan eh, Tapakel. Wala na akong box party ko ha. Ramang kita, Teng. Sige, sige. Tapakel. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Kalmado. Okay, kalat kayo boy, kalat kayo. Ready 1, up. Up, 3, up, 4, up. Putang ina, wala akong aiming. May mga takbo. Okay, palag dyan boy. Mid nga tayo boy, mid. Tapak mid boy. Ang hirap boy, wala akong aiming. Tang ina. Wala. Tapak lang mid, tapak mid. Punta lang kayo sa gilid, tapos bitawan nyo ng skill, pre. 3, 2, 1, pasok mid, pasok mid. Kalmado ayaw mo na. Kakapatay mo lang. Pick nyo na, CD ako. Gusto ko makatawa. Ano ba? Ako pick yan. Ito. Sa modus. Okay na? 3, 2, 1, baba. Ang dami yan. L2. Tapunta Kobe. L2, L2. L2. Pinamabis pa natira ko. Saka na rin sa mid boy, walang MH pa rin yung iba boy. Hindi ka MH. MH. Wala. 3, 2, 1, baba. Baba. Kaliwa kayo manggaling boss. Kaliwa. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Okay. 5. Up. 6. Up. Palag. Nandiyan na si... Palag. Nandiyan pa finish boy. Tapak mid. Kapal ka pala umiikot. O ba trumpo? Anong trumpo? Ang ina na itong Phoenix na to, umiikot pa rin, no? Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Boss, patay ka na naman. Pasok lang, mid. Kaparte ko. Ayun na. Sige, okay na kami. 3, 2, 1. Tara, baba. Sabi mo nga ako, boss. Pael. Angat. Habol L2. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Poking inang 3. Up. Ano naman? 4. Up. Berto, no? Ang ini tinutukan ko. Naiiw pa. Tapak L. Inabot pa ako. Puta. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. Utang na hindi na close for mga ito. Wala ka dyan. 3. Palagan nyo dito ha. 2. Palagan nyo. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harap pagdaan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Ang ina talaga. Ha? Cancel kayo, wala? Tapak mid. Inang Gawin ko dun, ah. Ang ina mo, piyo pang hayop na yun. Nakayakap. Kaya. Kita. Tapak mid. Secure. Bakit na? Mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. 8. 7, 6, 5, 4, ready 1, up, Tama, inelo, ha? 3, up, ito lang, 3, 2, 1, baba, harap, Ito yung mga burat. up, 2, up, 3, up, 4, up, baba pa L2, may namatay ba? Pareso. Dito lang kalahati lang ba? Ito nga muna ba? Laser lang. Tumababot. 3, 2, 1, harap, may bumababoy, harap, ready 1, up, pa L1, Ayan, buyuin. tingin mo na L1 boy, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up,
5, up. 6, up. Halat, harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Palag, sa pa, harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, Putang up. ina mo talaga sa LM eh. Up. 8, up. 9, up. Para papasok boy. Gago, dami nagkukwentuhan boy. Ano meron boy? Gago, hindi nagkakaintindihan boy. Tapakel. Tapakel. Hel. 3, 2, 1, pasok Hel. Pasok. Pasok Hel. Sige mate. 2, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Palag. 8, up. Palag. Box. Palag. Pasok L namatay. Pasok L. Compress na kayo sa box, boy. Pasok L namatay. Compress na sa box. Pasok L. L. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Wala na papasok boy, labas mid boy, mga buhay. Takbo na pa kayo pa mid boy. Tingnan mo, nagcho-choke na ako boy. Sunod-sunod na yung patay ko. Tapak mid. Mid. Walang papasok ha, tapak mid. Walang papasok. Tapak R. Walang papasok ha, tapak R. 3, 2, 1, pasok R. To kainin nyo boy, pagkain. 7, 6, MH 5, 4, 3, 2, ready 1, up. Baba, bulin nyo boy hanggang laser boy. Bulin nyo. Akit na tayo, MF boy, akit na MF. MF. Abulin nyo boy, hanggang R3 boy. R3, abulin nyo hanggang R3. R3, ready 1. Putang ina mo, napatay pa ako. Hindi, yung in-ansel. Tangina, tinakbuhan gago. Kitang-kita. Tangina yan. Sinalo yung Tiyo. Pakituloy kayo. Oo, preso. MF na boy, may tao ba sa MF? Wala. Ako, preso kayo ah. Indot na ba? Wait lang. Diyan lang muna boy. Tinakbuhan yung Pababa ko, Tito Chambi. 2, 1, pindot. Sige, pindot. Thank you. Uy, gago! Uy, Ano, CD? CD? wala kang CD? Ay, gago! Ay mo! Sige lang. Ano Baba na next tayo. time? Sige, image, baba tayo. Baba image. 3, 2, 1, kanan boy. Kanan. Sorry. Kanan. Sayang. Sige lang. Okay lang yun. Maaga pa naman eh. Aningin lang natin boy. Diretso na L1 boy. Diretso L1. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Tapak L. Makakabili ba ng box yun? Ay, ng ano? CD. Yung mga namatay boy, pabili CD boy. Ito, nakakabili na ako. Okay na. Okay na, pasok L. L na kayo boy. 5, 7. 4, wala na. 5, kalahati na, takbo kalahati. L2, ito lang. L2 lang. Pitik image. Harap likod, ready 1. Up, 2, up, 3. Lugo, tornado ka na yun, bay. Up, 5, Ang up, ginaw niya. 6, Nasalvi. up, 7, up. Harap, pasok L namatay. Oh, balik. Marami ba namatay? Marami? 3, 2, 1, tara R3 boy. Pasok L namatay boy. Ay, patay yung OT boy. Pareso. Dito lang, pasok L namatay boy. 37 ah. Namatay, pasok L. 38, pumindot. Naka-off ka daw. Iso. Celestial sa pumindot 38. Dito lang. Pasok L namatay. Dito lang.
Daming ano. Pa-city ako pa. Lang city. Piti kay MH. Okay na. 3, 2, 1, trap R3 boy. R3. R3 boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap lang. 3, 2, 1, pasok. Pasok, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, pasok, 5, up, pasok, Oti. 6, up, Tanyoti. 7, up, pasok, 8, up. Bihin nyo, pre, bihin nyo. Okay na. Tapakel. L, tapakel. L. 3, 2, 1, pasok L. Drop kay city ka party ko. City kay MH. Reset sila, Teng. Okay, MH. 3, 2, 1, pa R3, L3. Sarap nun ah. L3. Okay, nag-flashing sila boy, L3. Pindot agad boy ha, pindot. Ako magkaliwat kanan kayo ha. Nag-reset ba sila? Oo, reset sila. O, pasok. Pindot agad. Kaliwat kanan boy, wala nang gigit na boy. Kaliwat kanan, walang gitna boy. Pasuyo na lang gitna boy. Wala mo nang gigit na. Piti kay MH. Lalim yung masyado. Carpenters ha. Hindi lang. Didip tayo niya boy, nag-usap na kami kanina. Nice one. Hoy, makikilipan. Tangin mo. Garp take yung mga ako, garp take yun. Usap ko na yung kanina boy. Huwag ka dyan. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, atras, harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, harap, 7, up, 8, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, harap, 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, Oti. dikit ko, Oti. Nice, G. Alright. Nice, G. Walang magano, walang bab... Ay, ang daming bumangon, gago. Resto. Pre. Di mo naman. Map 12. Dami mo. Dito lang, boy. Ano? Si FS Walker oh. FS Walker. Nakadapa. FS muna, boy. Rest nyo. FS Walker oh, nakadapa. Siri. Tayo mo nga to. Hoy. Pa-city nga ako, boy. Party ko. Pengo city, pa-city ako. Wala na ako city dito. Ang dami city, gago. Thank you. 3 city yun. Boy, atras nga. Boy, atras konti. Atras. Na. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, Awalas up, lang, Oti, boy. 9, up, 10, up, Nice one. 11, up, 12, Wala na, hindi up, naabot yan kahit pinutupos ng KS. 14 up, 15 up, Kaya lang yan, pre. 16 up, 17 up, Bangon na. 18 up, nireso pa ako, 19 up, 20 up, Enough. 11 up, 12 up, Pre, abot po yan, oh. Mid. 14 up, Kamit ka pa dyan. Mid. Naiiwan si Garp. Kamit tayo, boy. Ayaw nyo na? Limit boy. Mid. Try mo. Oy. Kasi nyo boy, Yellow ako. ng carpenter boy, kasi ano eh, meron talaga boy. Putang ina mo. Pag pala 4K na MMR pre, stress na lang yung dagdag. Oo, boss. 4K, ganun talaga. Nakaranas ng 4K eh. Ganun din sa amin. Aray mo. Di nakaranas. Aray mo. Sumasagot ka na naman. Oo, boss. Hindi ka nga pala nakaranas eh. Ano, 105. 105 lang sa... Dalawang epic yung nangyari walang CD. Tangina tapos naka-operation. Marami ka ba? 105 lang ako. Hindi, MMR. Wala. Hindi ako may gamit. Hindi ka. GT Stress na lang talaga dagdag pag 4K MMR. Hindi Kailangan daw Kailangan nakaranas yung betlog ni Garpa.
Hindi ka na Pre, pala pagka nakaranas war kasi, focus lang ang ingin, lalo nitong tono eh. Kala mo may bitaw eh. Aray mo. Ano ba yun? Baray mo, wala kang pala Anyway, dito. hindi nga ako nagsasalita eh. Ikaw lang maingay kanina pa dyan eh. Okay lang yun, boy. 99. Bento mo. Okay, tailings ha. Kaya kasi kuha ng city. Tangina mo ka. Titiralin kayo dito sa loob, boy. Tila mo. Bigay mo ako, ha. Titiralin kayo dito sa loob. Na-hit ko yan, eh. Sino yung kasama kayo tapos dyan? Bigay mo ako, dali. Tama, titiralin kayo. Anong bobo? Putang ina mo. Buti hindi na naglaga. Ay. Pwede na tayong market. Uy, bala na kayo. Tampal sa Rest mo. page. Hindi pa. Okay, ina mo, pinatay pa ako, bay. BA ko na para partida. Papatayin ito dito. Oo. BA ko na. Partida na yan. Pumasok. Hindi, mamahit ko lang yan dito. Tila mo. Bago pumasok. Huwag na. Nauto ko lang yan. Ang inagulat niya namatay siya sa loob eh. O yun, nilaglagan ka ng city. hindi ka naman may hit. Hindi siya marunong. Black na, black. Hindi na ako hiwalay. Ako na hiwalay. Masama na to hanggang Kasama na kayo, kamatayan. boy. Ganun din yun, boy. Dito si Kai, Diretso hiwalay na ka yan. ba? Hindi ah. Post record. Magkano sana ako? Brawler.